Na, matek du how mak ge tuang pa rap ke, tika ringu nai tuang kalou kani tiki, ai, yankhei tu hei nui. Hei! Yankhei di hangman le ne, tu ke lou kani tu rap tuang ni. Agi thau ra man ni. Apam na khou, ai, yankhei ni pi ra rui, kunlou, kunlou. Ai, kunna, ai lou ra rui, yankhei lou kani tu rap tuang tini. Apam na kanei ke, agi suang thau ra mak, kaphi ni hei na. Rickshaw driver pu tei kapan khwan tei bo ra. Ara kau rap tu twna ni. Kaphi nu mak ge kau rap. Twna ara la ni ta tu gay thena. Tika ringu ka tha se se se. He, lou ra, lou ra, lou ning ram tina. Thauna kumna tiilou dana. Rickshaw tei ta tu tu ta kan the. Apam na ka, nang tu sw kha man tu. Kaphi tu kuni tiki. Oi, nang kumna evangelist khat swna maram ta bai bam nuh ke. Tazuan taziu ta tu bai nuh tei tu na. Tazuan taziu ta tu bai nuh tei. Hei ta tu nuh mak ge na si. Tia tazuan taziu ta bai nuh tei na ni babang kahilou mak ne. Ta tiki nang ni na tu nu ta tiki. Nang tu khamlou mak ge oi. Kumna tu nang pau kai puni hei. Twna ni. Kaphi pandai lou tuang de, nang rui kau khou rui the na ni. Tazuan taziu ta tu bai nuh tei tu. Tai sambam ta tu bai nuh tei tu. Ta tu nuh mak ge na sini. Aya, aniu guay hei. Aniu guay kalung puam duimei rana ra tei. Aniu guay ni. Khoupuammei pu khou rui na ta sai nai. Nai Christian pu khou rui. Ai, uza lai, uza Ramzan. Ai, nang tuang pri ga hai ding ai ke nang tuang alum mak ge tu nu. Is. Pu khou rui na ni, kumna, tabui zaeng khou lum mak nga, tu tiki, nang tuang chaeng ta ni thow thow mai de, speed sw de, nang ni nang lung puam pum de na ning e tina. Nang ni tuang Jisu thu kuakloumei Jisu ding cho, nchurimei Jisu ding cho, tu rap tuang ni. Kamei Christian ram na mak a si, hei pu ka. Ai, nang rui na nang lung puam nu pakai ngou ra khou puam arap, tu ma ai lum puni hei tu nu. Ai kani aniu guay hei, Christian leader guay kani ni, aniu guay zauc pat tiki sini, ai, zauc pat tiki, ai. Gam na mei ni, rai khou tu sw ni, twmei hei. Aniu guay kani kadak kadak thu, leader sw bam sini na tu ni. Kadak kadak thu sw ti ta ngan de, twmei tu nai e, tiki tu mi hei. Aniu guay, Ravguangc tuang latkaeng rui na thu kuaklou tiu, akhanglou o, tu tuang hei de, khanglou o, aniu guay ni, khanglou o. Khanglou khang kage nai the. Mpeyna, ata tini temptation mpeyna ri huay. Na khatni pulpit khat khou, church khat khou, ai pri ra bam di ke, ra ranmei na ra di ke. Deacon pu rui na, kummei pri ra bam ni tu tu kai tho tu e nai. Ravguangc lan kinglouna bam gaymei guay khou, Ravguangc rui siamloumei sw di tho, kai tho tu ram thu ai kai hei nai. Kai di keng ganv kha pu rui na, thow cho, Ravguangc lat di makmei ta swmei tei, taw thu e, deacon pu ka ai, tu tu sini. Ai tha ding a dana, ai, kumna agay ki bam nuh mak ge, ai preaching guangmei zaeng khou rui, agaylou bam nuh mak ge, kuaklou nina the, twna khamlou the. Pat dat the, office khou pat dat the, pat dat pi ganv khou. Ai, hei pou tiki, ai deacon pu tiki, deacon pu le, ta tu office khou pat dat the. Tabui tuang lat bam khou tei rui, nang nungai mam tuang naina cho. Tabui bam khou tei ai salatmei tuang naina cho. Tau san thalou tho. Ai la ni tana khou ai mem nei puni the. Tau san thalou tho tu tiki. La nei na thow sana. Nang lau nu thei kau kau bam khang tu nu. Tei luai the nu. Nang lau nu rui tu ai ni thiam thiam mai tang the tu lau nu. Hei tau ta kang ni kang mai. Ai evangelist sw rei pi tau e na sini. Kalau na twna the ai kena. Nang lau nu rui thei kau kau bam khang tu na. La nei na thow sana. Nang lau nu rui thei kau kau bam khang tu na. Ravguangc lat tu tu, meic guayna khang kau twna the. Meic guayna khang kau twna, kau pi ganv khou. Kata tirana sa kumlou twna kalung puam rap tuang the. Karammei sa swna, kai khou guang dat lana mem nei ta rei. Mi deacon pu tei. Karana rui ai deacon sw ni thei na ni sw tuang de, aniu rui appoint sw tuang ni ra mak ge. Kamei deacon sw ni thei na sw lana, nang ta kumna pulpit rui kai thau tu twna ma aniu mei zak bam ni the twna ni. Kuaklou ni di the twna khang, karammei rui na confession sw da karammei rui mem nei dana, ai, thu tuang mak ge, kuaklou kan the. Ai nunc tu kuaklou kan de, tiki ai nunc kani ai ni kam san kaplou kan ni. Azaeng si rou mak ni ai kani ni, kami na tiam tu. Ai, ai, pansangmei pri ra bam twna hei de, ai, kungmei tuang hei de. Kaumei tuang ni e, nangniw tei ni pulpit rui kai thu twna pui ganv khou ni nungc nuai kaina tuang hei de, palai, ai, ai. Kari ta mak kha palai. Ai, palan rui khui, khui rau ni kai tuang de na. Kummei ganv ta ariulou e. Tiki, akhaengloumei, twmei kani, akhaengloumei. Aniu guay ni, kaikhunc khou ni the, rai claim sw mak nge, nang now rui kalung puammei thau tei nang rui khaenglou, nang ganv rui na kalung puammei thau tei ta khaenglou, nang nac nunc rui kalung puammei thau ta khaenglou, tu khang ni nai the, nam khat khou guang di ke, kapu kanei kana rih sw the nai, dinc khiam the tu nai. Home crusade guang di ke, ana ta ai alai khan katuang e tu nai. Tu swna, zau zang guang pui zaeng khou zang rap, tu tiki, kamei rui na, zang ni, tu pui zaeng khou rui, nang zang ni a, tu tiki, anang guang rap, guang rap, kaphi rap, kamei kani ata kaphi bam khang, nang ni zang mak dei, nang ni rey khou zang mak dei, nang thei lak rui na zang bam tuang di ke twna, diang na thau rap, ata ngam thau twna ai kani, chaksang na guang lana, kua, bang lana, atu ngam makmei ta bang lana, dawmui puni kuana, bang lana, pak ta, lana, chaksang na guang tuang rui pak ta kan tuang the. Kumna, ana sw mak ka de, ana sw tan di de twna salou twna, kamei underground sw ta kan thena sa na. Underground sw ta kan the. Tei, kana khang khaenglou mak tuang. Kapu swmei kana khang khaenglou mak tuang, kana ta alai kan kan the nai. Mi ka Ravguangc rui lungcloumei kakhun dei, mi kia. Ravguangc rui mi kanu puni dei. Kapui rui na kana tiki huay sa ta the, ai, abungc le, nang kai guang ta tho, ai thu, kumna nang ta tei ra, nang kakhatna nungai mak bam the, twna tiki, ai, ama le, ai guang na ngam mak khe. Kazaeng thu apu kanei hei nuh mak khe. Ai ni si twna di the, apu ni si de. Anei lungc kariu bammei tu the. Ganv khat ram, ganv khat tu thei puni de. Ai rui na ni apu ta swluai bam nuh. Apu rui na ni ata swluai bam nuh twmei thu ama le, nang kuaklou ni di the, ai underground sw lana kumna, ai thu tat kani di the, twna kumna sa the tu ni. Hei ka tabui sw tina, kapu rui na, khaenglou bam mak tuang. Kanow rui simei tha puni khaenglou khang nai tuang. Kanow rui na si tha puni kanow khang khaenglou khang nai tuang. Kanow, kaganv rui si tha puni, kaganv khang khaenglou khang nai tuang. Akhaeng mak ge tu tu, broken family sw puni de.